Пии аймааның Кирбі аалында пӱӱл орамаларны чазир тоғыстар апрель айдох пасталғаннар. Мында Илбек Чиңістің танығлығ кӱнін пайрамнирға тимненіп, хумартхы тас алнында харағай ағастарын одырт салғаннар. Амды тес клубсар, школазар паза олған садынзар парчатхан чолларны тыхтабызарына читті. Кирбі аалның пу чардығында хаҷан даа сас чир полған. Аннаңар мындағы чоллар удаа сайбал парчалар. Наңмыр чабысса алай хар хайыл сыхса, кізілерге чӧрҷе чох пол парча. Кӧс аныҷаң майрых разрез азыларынаң пу сидік сурығ пӧгіл сыхты. Олар аал чӧбіне килерге пӱӱл 2 миллион салковай кӧр салғаннар. Аның хойнында чолларны тыхтир программа салылған. Прай хорадығлар 600 муң салковайға тиңнелчелер. Иди чир хурап парғандох, Степная орамада 400 метр чол тыхталған. Амды сай орар паза аны грейдернең чайар тоғыстар Пролетарскайнаң Строительный орамаларда парчалар. Прай 300 азыра метр чолда. Аал чӧбінің пазы Лариса Киреева пу чоллар иптел парзаларох, сай ӱстӱне асфальт салыбызарға пӧгінче. Школазар тартылған ӧӧн орамада ідӧк кізілер чӧрҷең чолаҷахтар пӱдірілерлер, хорбалар одыртыларлар. Пу тоғыстарны иртірерге ахча Тиліс программазында кӧріл парғанох.